Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Moge ARSA re matar hór ki lagai dile to, Mogortú ki asé dé? ARSA ttú kessú no lager. Añárar maa boinoré furat diyé, añárar baf báindoré furat diyé, añárar maa boinoré zená goijjé. ARSA híinor bodola loibó dé, tuáñrattú ki, ARSA ttú kessú mana foribó. Tuáñra ARSA r fot dóri bágir taimor uore. Tuáñrattú ki, ARSA ttú hók no dé, uore. Hé? Kessú moijjé hotá hora, Moge, Mole maijjé, Mole maille, ARSA maijjé, Mogor loi giyé. Ói re, ebbere ARSA Mole maijjé, hozon maijjé, tarattú les asé diri. Dari bicá félai, bicá bicá maijjé dé, Moge ín tuáñra hí hoi no faro? Halar fuain. Ín hottí hoódde hotá ín. Hotá ín hoódde hottí, ezzon dece, ezzon giyawa, giya bandar duarottún, ezzon olar duarottún hotá ín hoódde. Rudir biyakkolor fuzzí ain okkol. Hé? 300 lak tiya ne 500 lak tiya gañra aijjé, Moge loi giyé goi, ín loi sakela faijjé, te gañra aijjé de Allaye ena diké, te ena diké, ar maincé kengori zane, Allaye hén, hók kam no goille hén mok kam gora fariya. Buijjó né? Tuáñrar foicáre Allaye musolmanor rizik humai no raké de só, Mogor rizik humai raikké diya. Mogor mumikká no fisá kengori zaibo? Hé? Moge mumikká de tuáñrar foicáre zar diri. Alhamdulillah, buzi dam, bondú elaka maze ze foicá gún asé, beggún Moge loi faiyé. Moge tuáñra beggún di félaiyo. Te hé Moge foicá ín atiya zure tuáñrare maijjé diri. Te aijja ARSA ibá hon Mole maijjé de, ARSA hare maijjé de. ARSA Mole maijjé, giya maijjé, zoloi maijjé, toloi maijjé. Hí Mog bagi loi ki taalluk asé? Tuáñra no hoilé, Mog bagi kengori hoi fare? Tuáñrare kela mari no fele, meher tuáñra fungor din, kela mari no fele agettún. Hé? Sai táko, entezar goró, entezar goró. Buijjó né? ARSA uore doóñr, doóñr óito no do. Hás gorí decór bútore híine. E rifuzi daháit tonzim híine. ARSA r mumikká zaito no do Bangladec loi firi aró. Tuáñra haiwanor fuzzí ain okkol. Hotá hoilé añárattú asé gorom aijja goitó, ótolla gurubor no mati de. Ke cúnno ze fungori aró hotá hoó ezzon. Ere ezzon olar duattú ze bazar duattú hotá híin hoó diya. Bal háriba de na, ARSA, Moge bal háriba de na, Mogottú ki hók asé de? Añárar maa boinoré ze zulum goijjé, añárattú tarar maa boinoré zulum gorí fara foribó. Toi añárar bodola óibo de. Hé? Udir biyakkol okkol, tuáñrattú gairot nai? Ke furuf maincé Mogor muúni uggware Moge zena gorí mari félaiye. Hóde ibá hóde añárar musolmanor fuain hóde, en goijjé, hé, uggware fana gorí dilo de. Hé? Ó musolman, ó musolman, kessú óbar nai, kessú óbar nai, ó Allah. Decór bútore zibá sóiyi ham gorér, ibá ki zibá óibo goi tui kúdaye dekó. Zibá sóiyi gorér ibáre tuiyó sáat de kúda, koumoré sáat dibolla hedayet de. Ar yá magir de. Zibá naki hók ham gorér, híbare añí gom ói goi, buzurg ói goi, moloi ói goi, híbare añí ducmoni gorí óile, añáre óiti, ei híbare zedún ducmoni gorí, ibá hálak gorí féla. Ó kúda, tará ARSA ttún, Mogor ettú takot nai diri, tui kúda sailé háliya di faros. Toi Mogottú takot asé, Moge mari diri, Moge maille hén, sák gorí bicái félai, tará Mogor áte maraba. Ar dua hén gorí de. Rifuzir kemor maze zedún juan asé, bútore zedún juan asé, aijjó forzonto tuáñra zodi ARSA re sáat no dóro óile, aijjó forzonto zolom goríbar toiyar no óile, tuáñrar dol decór báiyain mori zagói, tuáñrar dol rifuzir juan mori zagói, tuáñrar añára komottú ar no lager. Zibá naki Mogore mare, mettiri mare, añárattú manúic íba lager de. Íbattú elóm tók goi, yá no tók goi. Añárattú manúic íbare íba lager de. Buijjó né? Íba siyasot zanok goi, no zanok goi, honóttu kessú no are, honó siyasot no lager. Sese maron, moron, yián ze gorí fare, tebe morottuwa. Ker cúndor za, Moge matare, Moge matar de zai, ar ze ale kiri zai, hogoi mara, Moge matare, hogoi na sera. Hé, zodi biyakkolor fuzzí ain okkol. Ó biyakkolor fuzzí ain okkol, ki fúnodde duniyaire? Ki buzodde, ki buzodde? Hare maijjé de ARSA ye? Héndilla, héndilla manúic 4 lak mara foribó, 4 lak Rohingya nize baze Afganor maze maijjé de, héndilla 4 lak manúic ze etodin mari firi no fari, etodin añára dec faibar asé, dec faibar honó ekkán lain nai, ki nai, rasta nai. Buijjó né? Munafek fúrai no faille, munafek fúrai no faille dec faibar nai. Beggún munafek ore Mogor boda boiyór goi, ARSA r boda boiyór goi, Dil Mahmudor boda boiyór goi, APBn fulisor boda boiyór goi, Saudir boda boiya maincór fuzzí ain okkol, rasta boiya maincór fuzzí ain okkol. E, rifuzir kemor mole, madrasa foredde mole, ín hone giyói? Biyakkolor fuain okkol. Ó ba, ó ma, ar guná no gorim de, ar de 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 gorim de, bekkún lakkol tuáñra horé. Aijja ho mace tuáñra ettefak óiye de madrasa ókkol. Añára de hotá hoó bóle gorom ówa foré. Ín fúnaile añárar matá gorom ói zagói. Añára bidecór mazé zedún bái ende 1 tiya farer, 2 tiya farer, hókkor foicá di añára tonzim salar de, híbar gaar fore, honó ekkán nucán añára bordac gorí no fari. Tuáñra ARSA zedúne saport gorí, hín beggún zagói, añára foicá galali gorón no ni. ARSA re, Islami Mahazore, e zedún naki tonzim hín tuáñra saport goró, tuáñra e gadar fuain, tuáñra e haiwanor fuain. Añára hé hoi fari. Ar to no hoi de kela kada kal nok. Hé hoile hobo nizam mai táke de. ARSA re zena saport gorí beggún zenar fuain bóle. Beggún jahannami bóle. To tuáñra ar tuáñra ki? Tuáñra bekkúnor buzí ene ki buzó de ar ki fúno de ín? Hé? Allaye zeéñtte añárar bái endore takot de, toufik de, hétte Mogore zon zon bodolibar muke muke munte aiyér. Dua dile goijjó, tuáñra rifuzir maze asó din, zeto din moribar asé, héto din morat táko. Decór bútore juan zedún asé, edún zeto din moribar táke, morat táko. Hók ham no óile mok ham gorá foré, tuáñra mujahid óile mori zaiba goi, tuáñra mujahid no óile mori zaiba goi, kiyólla? Tuáñra sóiyi ham gorí zan aijjó sokó no dehór, sóiyi mote hono ham gorí tuáñra aijjó sokó no dehór, tuáñra sokó ma gunna buku de baha bainne, tuáñra mujahid óile mori zaiba goi, mujahid no óile mori zaiba goi. Ar ekká fúnir de hóde, nobi hosen hóde, giya ARSA le mili hóde ham gorér hóde. Hóbor fúde fúniba ya. Ibá Moulovi Iliyasor galottí aiyér de ya. Moulovi Iliyasor zubanottí hotá ya fúna de hóde, hóde elan goríbo de ARSA hóde, nobi hosen hóde ARSA le eggúa óiye. Hé? Eggúa óiye né Moulovi sáb? Eggúa nobi hosen hóde ARSA le ettefak óibo. Nobi hosenor galottí nize ade hoiyé de monot nai. Kensar biyaram ARSA hóde ibáre fura agottí fura goríbo. Ibár zere mumkin ARSA zai no fari de hoi. Hómot buzé, tuáñre ki nobi hosene kini raikké niki? Hé? Zuwa zai bermiddol ekká, ekká kela gelo de keén de tuáñra keén de manúic? Hé? Kurta damma raikkó na? Kurta hon finnó de, kurta damma raikkó na? Hotá hodún zano buli aré, ende fondita hotá hodún zano buli aré, Allaye tuáñra zane, demak ekol diye buli aré, mone icca buli hotá hoi táko. Hé? Nobi hosen buzurg óiye de. Hé, nobi hosen ki óiye de? Nobi hosen hóde hókkor ham, Jamalle hóde sát diye hóde ham gorér, honódin elan gorí, honódin kela elan gorí fare, hé hon kela elan gorí fare, honódin hotte elan goríbo de. Héen gorí gorí kinar de ARSA ore mari dibolla makka de nobi hosene ki gorér de? Nobi hosene maijjé de ARSA ye, ARSA ore no mare, maijjé, ARSA ore no maijjé de nobi hosen ottin. Ziyóre te ere makka de tara lóti, tara dula boide nobi hosen na. Nobi hosen na, hé dur zai faijjé de, ARSA bole zai faijjé de, ARSA bol diye zai faijjé. Last ot ARSA nobi hosene kuwa felai mari aró. Fana gorí felai. Aijja hoó de, nobi hosen hóde goille goi, nobi hosen hóde ARSA le mili ham goró, dua goró, honó dai hóde, mati aibo hóde honó din. Ki mati aibo nobi hosene? Hé? Nobi hosene galottí nize ARSA asé kensar biyaram hoiyóre abar elan hómot diye. Hé? Tattí maze hába sago mari ar gari ejje. Hóde alikiri mari gaijje, soga, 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 soga. Te mari, te gari, tattí gole eri bade, te tulle, te tulle ga amotto. Híte bole ki ARSA r wadi sáth de angor de. Allaye Rohingya tonzim maze, tonzim óiye de bútore héndilla gomar fua ye. Mai fua biya ye military mukabela gorile héndilla mar fua uggwá asé, Ataullah dai uggwá bade. Kella bekar bekar anu hotá hoiye tuáñra añára izzot di, izzot mota soillo. Zuar ziya bermit dol, bara gile ekka, zuar gile ekka, hín no goijjo. Hé, hotá hodún zano buli ar mone icca mone hotá hodún hoi aró, komor ekka hodún hoi ba uikka hodún hoi ba kella gorodde. Hé? Naki kini raikké de tuáñra gewa, ato gewa, nobi tara. Hé? Moge matar de tara, mogottú ki asé de, mog ki nei de, mogore za gorodde. Hé? Ó bazi ókkol, hoikka hoitam. Óre mog, mog bagi ókkol. Decór bútore juan zedún asé de beggún mari félo, za fura giyói. Noóile tuáñrare garu tara aibo honó din. Sób gorí mari félo. E rifuzir kemor juan zedún asé de garu tara, beci hamla goró. Urke zane baro, hé juan hín tuáñra mari féle aró, tuáñra kessú mogottú kilo, mogottú nam lo. Tuáñra híyan goille moge hoóde tuáñrar nam, iya, tuáñrar nam gorón dóri, maredde, uru fua biyadde, ARSA ye. Sul hoóde tuáñra, moge ki hoór? Hoóde ARSA le, hoóde ARSA le añáráre marer. Añárar mog. Hé? Añárar mog. Maredde hoóne híyan, híyan hoóde na, ze marette hoó, tar hotá hoóde na. Ere ARSA nang kaza rodde, ARSA mumika ani rodde niki? Tuáñra ze military mumika ani ani aró gawa dec gosá diye, ARSA re híyan gorí tuáñra daim maze gona gona rodde niki? Udir biyak kella gawa daim mog ókkol. Ki fúnodde, ar ki fúnodde? Hé? Ollattí hotá hoiba, bandattí hotá hoiba, ain dabi gorodde. Ya duhá ekko noya fon leilliya, Adduhái, adduhái. Kimoya Anuar tarare ya ek zain dai billo duwa. Kimoya Anuar iba honna tui adduhái no zanos? Kimoya Anuar iba honna tui no zanos? ARSA 05 ma zena gorer, en gorer, hen gorer, yián sa hamma zagotti hotá in dela ero, egiya wa, Saudi Arab ma zai ero, ki meeting golle golle sogo no dehos, ARSA mukhalef. Barbar hi, bura hoiya murubbi kela ani tora tara in huna gorer de. Hi ki ede manúic in? Hotá, o mare, kene bole babba ene kola. Ar giya Moge matar de. Mole maille, giya maille, Mogle ki? Mogle Mogotti kise, Mogle kise, Mogotti kal tari mone ta horer, kene ye? He? Mole Abdullare ARSA maijje tuáñra dikká de, soko dikká de. He? Mole Abdullare ziyon laingai maijje de. Mole Abdullah hod, Abdullah hod, ziyon laingai maijje de. Ziye de fuffa gorre ar zone bera de nai, bera ar mikká giye, ziye fuffa gorre bafe de hor, ibare kengori hotom gori goi, el ziyon laingai mara maijje de Mole Abdullah hod ibare, lazo mari ar har bara diye, Ataullah ore bada diye. He? Ziye inde lainga harat de, berain beggún Saudi Arab maze, Dubai maze, ziye inde berain. Te bafe de dikke, buzurgo manúic, mana goijje na, ya kene ba harat hoi, e buijja itara de mari no fele de ham de hora hoi, ziyon lainga tara moshara gori ar buijja ar giya bole mare mari felaye, hoi de ARSA maze ar ase, ARSA fire tuli diye. Kene de? Oi ba, hok hoile Allah ibare jonnot dibo, ARSA maijje hoile ARSA na hoile Allah, ARSA bisar goribo noni, Allah uggwá ase noni. Udir biyakkale akal tuáñrattú mon, tuáñrattú akol demak nai. Ó Allah, mui hok hoile, mo tonzim hok hoile, more rak, noile mor bútore hok na hok tákile tui more halak gori fela hoiye de. Hotá yián hone ki biccác no gore gele tuáñra? Allah uggwá ase noni, Allar muúntu wada ín goijje duniyar loi. Yián mota mota gore udir biyakkol okkol. Ó bazi okkol hoile de lamba surani. E guccai uri zagoi ni, hotá hotá abi zaibo ni, matá loi uri zagoi ni. E hotá udu fura zar kiya kiya. Lal Kila ekkán maze hotá gun hoile bedari. E ARSA re matar bole. ARSA re matar no. Mogor ma bon beggún ARSA re gosai aga time ko aiyé de to lain gorot de ine. ARSA re Mogor ma boni beggún gosai aga time ko muúntu aiyé diya. Buijjón né? ARSA meeting gorer, Mogore huciyar der, hé? In beggún ARSA re ducmoni gorer de in. Meeting gori bal háribo tara. E hore hore zaibo de át tulo, hé, Allar át, tuáñrar át, Allar gozob gorok. Hé? Rudi rifuzir kemor fetta moloi okkol. Hozom diba na faijjo? Hé? Nobi Hosen jawa Amir sáb hoi. Aippa Amir sáb hoi, Kukuli Amir sáb hoi, ar ze jahad goitte tuáñra omor hoiba né? Dil Muhammod Amir sáb hoi, ar zaga jahad goitte tuáñra omor hoiba né? Amir hodin hondilla sino né? Hé? Udir biyakkolor fuziyan ekkon. Há, cúkuriya, baade to biyad dile mak gori de, ate hotá howa bole rok dara howa bori ni. Ar ekin endilla gorom gorom hotá ekin no hunai ni, baad beci gucci uçe. Há, cúkuriya, buzi faijjo, acá gori, assalamu alaikum. E channel ibar subscribe goijjo, ar onorattu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goriba. Ar mazid onorattu hono sual táke dóile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.